Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Sobse poila, moi etu moi laga viewers kunba etu Kut Nalem laga etu ki ase, etu hudi kena jai thaki ase. Etu para moi ekta short para etu ekta koi dibo. Kut Nalem laga meaning tu hoile tu victory to the land, eneka ase. Etu tu conglomeration, etu kotha alag alag mix hoi kena thaka laga ekta ase. Angami laga kotha aru etu Ao laga kotha, eneka kotha alag alag mix hoi kena etu Kut Nalem koise. Kut Nalem, victory to the land. Jitibi aru jitibo, ena laga meaning ekta ase. Hoina moi etu koi ase. Moi aji kobole thaka etu hoile toh Naga manu bishi manu bi NNC aru FGN government etu 1975 Shillong Accord sign kura tate he khotom kurishe, tate he khotom hoi jaishe. Naga laga rights tate sob bikhai dishe. Bishi manu etu mentality aru mindset ete tak bi thaki ase. Ebar moikhan aji etu sabo. Moi bishi bar etu koi kena jaise. Hoile bi moi aji etu ebar kobole mon thaka etu ase hoile toh, tai laga background etu ebar sabo. Etu kom laga party khan, etu NSC FGN tate alag hoi jaise. Naga rights toh tate bikai dishe hoi kena ami khan etu against kuribo. Ami khan toh etu tate ja nai hoi kena tai khan olaishe. Ebar yate thik sabi Naga manu. Tai khan NSC FGN toh tate he sob khotom hoi jaishe. Tai khan la rights, Naga manu la rights sob khotom hoi jaishe. Ena koi thake. Aru moikhan ekbar sabi 1947, 14 August. Etu kom para declare kuri dishe Naga Independence Day. Aru 1951 Naga plebiscite toh kon loishe? Aru ajikali bi etu kon kon khan etu celebrate kuri kena ahi ase? Etu NSC FGN para alag hoa party khan sob bi 1947 NSC khan etu Naga Independence Declaration Day celebrate kura etu khan sob celebrate kuri kena ahi ase. 1951 Naga plebiscite etu bi sob celebrate kuri kena ahi ase. Etu la matlab toh apuni khan ebar thik bhabi sabi na. Etu toh NSC FGN thaki ase, etu la hisab toh. Hoile apuni khan toh khotom hoishe, bikai dishe, tate para hoishe. Ena koi thake. Ena koi kena kile etu laga naam loi kena aru etia bi celebrate kuri ase? Ebar etu thik bhabi sabi. Etu NSCN khan aru kon tate alag hoi jaise. NSC FGN para moi ke bishi biya pabo pare. Hoile apuni khan etu ebar thik bhabi sabi. Thik ase na nai? Aru against kuri kena tai khan laga footprint loi kena jai thaka etu bi thik nahoi na ki? Moi etu bhabi ase. Aru moikhan etia sabo, etu sal 14 August te kiman party Naga etu Independence Declaration Day etu celebration kuribo, celebrate kuribo. Ebar sabo. NSC khan etu Naga rasta etu khuli dia laga. Etu tat bi sob bi etu celebrate kuri kena ja ase. Etu laga matlab tu jinda ase. Etu laga matlab tu Naga la rights thaki ase. Apuni khan jodi etu murishe, khotom hoishe hoile, apuni khan ketia etu shuru kurishe? Tate he etu celebrate kuribo lage nohoi. Ebar etu thik bhabi sabi na. Kotha toh alag alag koi, hoile bi history background toh lagi ja laga. Etu nahole napare laga. Etu bishi dikhibo parishe. Moi etu last etu plebiscite laga etu khan speech khan bi moi saishe. Sob jaga te bi NSC, NSC aro SZ Phizo laga sob jai speech te. Etu la matlab toh hoile toh NSC FGN toh still jinda ase. Jinda thaka para etu laga koi kena ja laga moikhan etu dikhibo parishe. Etu nai hoishe koile toh apuni khan kile etu laga naam loi kena jai thakibo? 1975 te etu khotom hoishe koile, kile etu khan laga background loi thakibo? Apni khan ketia shuru kurishe, tate loi kena jabo lagia laga ekta ase nohoi? Naga manu ebar etu thik bhabi sabi. 14 August laga celebrate kuribole ase. Ki ki laga party aru etia celebrate kuribo? Ebar sabi. Moi etu NSC FGN etu support kuri kena ja, etu bi nohoi. Hoile bi Naga principle, Naga political truth, etu kote thaki ase, moi etu he advocate kuri kena ja laga, etu he ase. Bishi manu bi ami ke one sided history ase, mo one sided story ase. Khali AZPZO laga, khali NSC FGM laga etu he koi. Hoile bi, where is the political truth? Kote foundation ase? Ebar Naga manu thik bhabi sabi na. Foundation kote thaki ase? Foundation girise hoile toh, example, ekta moikhan wall banai thakibo. Foundation te etu ulai dise hoile sob giri jabo nohoi? Upor khan toh ulai thakile bi foundation nagire tak toh, foundation na ula tak toh etu nagiribo. Hoile bi ketia foundation etu ulai dibo, ekta pathor bi thakibole naparibo wall te. Etu nishina ase. Foundation etu girise hoile sob jai jabo. Hoile kuntu foundation ase? Ebar etu bi thik bhabi sabi na. Naga intellectuals, Naga right thinking citizens, apni khan etu ebar Naga political issue laga deeply study kuri sabi na. Tate he janibo. Bishi manu bi etu background najani kena etu alag alag kotha koa laga etu bishi dikhibo parishe. Viewers khan aru Naga manu khan, moikhan etu bar laga 14 August Naga Independence Day declaration, etu celebration te kiman manu speech dibo, etu NSC laga nam thakibo na nai tate? Ebar etu sabi, tate apni khan janibo. Jodi etu laga nam loi kena thakishe hoile, apni khan kineka bhabi kena ase? Etu jinda ase na, foundation ase na, kon ase etu? Ebar tate hi janibo. Etu Naga declaration, Independence Day declaration, etu NSC laga nam najaile, etu toh incomplete ase. 1951 te NSC, AZPZO laga nam najaile, etu toh incomplete ase. Etu para Naga manu ebar sabi, etu para speech bishi dibo, jaga jaga alag alag te bishi celebrate kuribo. Speech khan huni time te NSC laga nam jabo na nai, ebar etu check kuri sabi hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Moi aji tu yate para he charibo. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important. Etu para moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalem.